Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Иумӕйагӕй куыст ӕрцыд нымад фӕстиуӕгджыныл. Бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитеты сӕргълӕууӕг ивгъуыд азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд радта хицауады сӕрдары хӕдивӕг экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадийӕн. Джиголаты Хасан лӕмбынӕг ӕрдзырдта алы фӕдыздӕхӕны ӕвӕрццаг ивындзинӕдтыл, стӕй ма цы фӕнд кӕнынц саразын. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ ӕрмӕджы. Ацӕугӕ 2019 азы бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитет бахардз кодта рахицӕнгонд ӕхцайы фӕрӕзтӕн сӕ 98%, ома 3 милуан сомы. Афтӕ ма фыст цӕуынц публикон акционерон ӕхсӕнад Ростелеком-имӕ цы бадзырд бафыст ӕрцыд 2010 азы, уый фӕлгӕтты комитетыл цы хӕстӕ сбадт, уыдон дӕр. Правительство заключило договор с ПАО «Ростелеком» на предоставление канала связи с северного портала до Москвы. Сумма это составляла 292 тысячи рублей в месяц. И тогда не платили, не платили, и накопились вот эти средства. Плюс кто-то трафик пропустил, не смогли вот определить, кто этот трафик пропустил по этим каналам. И где-то насчиталось где-то 59 миллионов рублей. Вот они по сегодняшний день мы их платим. Сумма задолженности перед ПАО «Ростелеком» на сегодняшний день составляет 25 миллионов 588 тысяч рублей. Бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитет бафыста бадзырд компани Юг-Телеком-имӕ ӕмӕ уый фӕлгӕтты республикӕйы цӕрджытӕ ифтонг цӕуынц интернеты хызӕгӕй, ома Wi-Fi-йӕ. На сегодняшний день подключены полностью город Цхинвал, село Хетагурово, Тбет Цхинвалского района, поселок Дзау. Планируется в первом полугодии 2020 года подключение в селе Дменис Цхинвалского района и в селе Сатикар. Джиголаты Хасан ма йӕ хыгъдон доклады ӕрдзырдта цифрӕйон телеуынынады сырӕзтыл дӕр. Ныр нӕ республикӕйӕн 92 процентыл ӕххӕссы цифрӕйон сигнал. Афтӕ ма 2012 азмӕ кусдзӕн аналогон сигнал дӕр. Комитеты дӕлбар унитарон куыстуат телерадиосети фӕнд кӕны ацы аз уӕрӕсейаг телеканалтимӕ бадзырдтӕ бафыссын, банысан кодта бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитеты сӕрдар Джиголаты Хасан. Уый фӕлгӕты цифрӕйон телеуынынад кӕм не вдисы, уыцы хъӕуты Хуыцъе, Уанел ӕмӕ Грозы цӕрджытӕн фадат уыдзӕн ӕнӕкъуыхцытӕй уырыссаг каналтӕм кӕсын. Ивгъуыд аз комитеты дӕлбар унитарон куыстуат электросвязи-йы тыхтӕй цыдысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ горӕты хӕдзарон телефонон хызӕгтыл, кӕцытӕн сӕ фылдӕр хъыгдард ӕрцыдысты арӕзтадон куыстыты рӕстӕджы. Посттелеграфон службӕйы куыст дӕр уыд фӕстиуӕгджын. Уагъд ӕрцыд уӕрӕсейаг ӕмӕ бынӕттон периодикӕ рафыссыны кампани. Кодтой ма цӕрджытӕн ӕндӕр лӕггӕдтӕ дӕр. Планово оказывались услуги населению по пересылке как простых, так и заказных писем, бандеролей. ГУП «Почтово-телеграфная служба» обработала и доставила более 20 тысяч писем, 734 тысяч газет и журналов. В рабочем режиме осуществлялось получение пенсий и пособий. Джиголаты Хасан ма ӕрдзырдта районты постыты хайадтӕ мӕгуырау уавӕры кӕй сты, уый тыххӕй. Уый фӕдыл хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Геннадий ныфс бавӕрдта, ацы фарстмӕ хицауады рдыгӕй ӕздӕхт кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмбӕлон хъусдард. Дӕргъвӕтин рӕстӕг къуыхцытӕ ис паддзахадон радиойы куысты дӕр. Ӕмӕ ацы фарсты фӕдыл дӕр комитет архайы, цӕмӕй кӕронмӕ аскъуыддзаг кӕной ацы фарст. Передатчики тоже уже старые, с 2006 года изношенные, и все прекрасно понимаем, что срок службы любой техники это где-то от 4 до 5 лет. Вот в таких случаях очень тяжело. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадий бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитеты сӕргълӕууӕг Джиголаты Хасаны ӕрдомдта, цӕмӕй сӕ комитеты дӕлбар цы унитарон куыстуӕттӕ ис, уыдон хицауадмӕ бавдисой хыгъд хӕдзарадон финансон хӕрдзты фӕдыл. Афтӕ ма Бекъойты Геннадий бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитет 2011 азы цы куыст бакодта, уый банымадта фӕстиуӕгджыныл. Была проделана хорошая работа, огромная, это и цифровое телевидение, в общем, это и вот эти линии радиосвязи. То, что касается участия в инвестиционной программе. И по Вашей хозяйственной деятельности, я так думаю, что тоже показатели должны быть хорошие. Мы это посмотрим уже ближе к 20 февраля. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн суткӕйы дӕргъы Транскамы автомобилон фӕндаг уыд ӕхгӕд. Чысыл раздӕр нӕм Уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй фӕндагон службӕты хъазуатон куысты фӕстиуӕгӕн фӕндаг сыгъдӕг ӕрцыд митӕй ӕмӕ кусы ӕрвылбонон режимы рог автомашинӕтӕн. Знон Транскамы 14 километры цъыфы зӕйы фӕстиуӕгӕн ӕрцыд фӕндагон-транспортон цау. BMW маркӕйы автомобилы шофер нӕ фӕцарӕхст ӕмӕ машинӕ ахауд фӕсфӕндаг. Фыдбылызы бахауӕгмӕ рӕстӕгыл ӕххуысмӕ фӕзындысты уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ. Аварийы фӕстиуӕгӕн ничи фӕцӕф. В результате обильных осадков произошел селевый сход, и она спровоцировала камнепад. Работники, они сейчас находятся на месте, очищают, вывезли и будут дополнительно устанавливать железобетонные конструкции. Ну, если, допустим, случится что такое, чтобы, ну, как-то обезопасить проезжих людей. Устанавливаются знаки дорожные, предупреждающие знаки, чтобы на этом данном участке водители были внимательнее. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сӕ куыст сӕйраджыдӕр здӕхт у дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмахастытӕ сфидар кӕнынмӕ. Дӕсӕм февралы Уӕрӕсейы дипломатон службӕйы кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад нӕ республикӕйы ӕххӕст кӕны йӕ кадджын мисси. Ӕппӕт гуырахстӕй скъуыддзаг кӕны йӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Сӕ профессионалон боны сын зӕгъӕм фылдӕр ӕнтыстытӕ сӕ бӕрнон архайды. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн ӕмахастытӕ райтынг ӕмӕ сфидар кӕныны хъуыддагмӕ егъау уӕрӕсейаг дипломатты хайбавӕрд. 2001-ӕм азӕй фӕстӕмӕ ацы бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕрвылаз дӕр февралы райдианы банысан кӕнынц дипломатон кусӕджы бон. Уыдоны рдыгӕй ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй хъахъхъӕд цӕуой бӕстӕйы национ интерестӕ, стыр хайбавӕрд хӕссынц дунейы ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ дӕр. Бӕрӕгбоны цытӕн йӕ коллегӕтӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов. Друзья, дипломатическая служба России имеет большую, большую историю. На протяжении многих веков дипломаты выполняли свою работу в различных условиях. И да, тот старт, который дала посольский указ, он показал ту дорогу, по которой сейчас идут современные дипломаты России. На протяжении всех веков дипломатическая служба, она стояла на острие решения всех проблем российского государства. Российское посольство выполняет свою задачу и миссию на деле 2005 года. И наши контакты, наше взаимодействие с Республикой Южная Осетия все углубляется больше и больше. Наше взаимодействие носит всеобъемлющий характер. Наши взаимоотношения стали уже взаимоизученными. Нет такого направления, где мы с вами работаем. Очень приятно, как динамично развиваются наши отношения, как реализуется инвестиционная программа. И я уверен, что это развитие будет дальше продолжаться. Нӕ дыууӕ бӕстӕты дипломатты ӕнгом ӕмкуысткӕнынады руаджы нӕ ӕмахастытӕ фӕстаг рӕстӕджы рахызтысты ног ӕмвӕзадмӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад, уӕлдайдӕр та консулон хайад нӕ бӕстӕйы адӕмӕн кӕны алыварсон ӕххуыс. Ныр уыдонӕн фадат фӕзынд фӕсарӕйнаг ӕмбӕстаджы паспорт райсынӕн дӕр. Бӕрӕгбоны кадӕн уӕрӕсейаг дипломаттӕн раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Много сделано уже за те годы, когда есть официальное представительство, официальное посольство Республики Южная Осетия. За это время очень многое сделано в плане подписания межведомственных соглашений, очень много сделано по развитию внешней политической деятельности Республики, Министерства иностранных дел Республики Южная Осетия, в целом нашей республики. И я думаю, что те шаги и та поддержка, которая сегодня есть со стороны Российской Федерации, непосредственно от внешнеполитического ведомства Российской Федерации, дают нам уверенность, что те шаги, которые мы сегодня делаем, они приведут к тому, что политическое признание Южной Осетии оно продолжится. Те усилия, которые прикладываются совместным усилиям внешнеполитических ведомств Российской Федерации, Республики Южная Осетия, приведут нас к тем целям, которые, в принципе, мы все перед собой ставим. Поздравляю вас и прошу передать наше поздравление Сергею Викторовичу Лаврову и пожелать ему успехов в своей деятельности, пожелать успехов в деятельности всему внешнеполитическому ведомству Российской Федерации. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад ӕмӕ нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады куыст сӕйраджыдӕр здӕхт у нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмахастытӕ сфидар ӕмӕ райтынг кӕнынмӕ. Уымӕй дарддӕр ма уӕрӕсейаг дипломаттӕ хъахъхъӕнынц дунейы политикӕйы нӕ республикӕйы интерестӕ ӕмӕ архайынц нӕ рӕстаг хъуыддаг нын дунейы адӕмтӕн бамбарын кӕной. Гобозты Агуындӕ, Гӕззаты Еленӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд. Абон. Ивгъуыд къуыри нӕ республикӕйы ӕрцӕугӕ ахсджиаг цаутӕ, уыдон фӕдыл уыд йӕ афӕлгӕст информациимӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйӕн радон брифингы рӕстӕджы. Дзуаппытӕ лӕвӕрдта журналистты цымыдисгӕнӕг фарстытӕн дӕр. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕйы информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария йӕ радон брифинджы радзырдта ивгъуыд къуыри нӕ республикӕйы цы ахсджиаг цаутӕ ӕрцыд, уыдон тыххӕй. Фыццаджыдӕр уый банысан кодта нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады уынаффӕгӕнӕг Игорь Галь ӕмӕ йӕ цардӕмбал Иринӕ трагикон ӕгъдауӕй кӕй амардысты, уыцы хабар. Комитеты сӕрдар куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕ амӕлӕты аххос уыд, хуыдыггӕнӕг газӕй кӕй фӕхъӕстӕ сты, уый. Входящая неделя была омрачена безвременной кончиной российского советника Министерства здравоохранения Игоря Геннадьевича Галь и его супруги Ирины Галь. Конечно, для всех это стало очень неприятной неожиданностью, очень большим огорчением, потому как это был специалист большой буквы, который действительно старался улучшить сферу здравоохранения. Это касается и разработки нормативной базы, это касается и улучшения работы станций скорой помощи, повышения квалификации югостинских медиков. Власти Южной Осетии сделали все от них возможное. То есть это касается и расследования причин этой внезапной смерти. Предположительно, виной их смерти стал угарный газ. Ивгъуыд къуыри 6 февралы та ӕхгӕд ӕрцыд Ленингоры районы Гуырдзыстонимӕ арӕныл уадзӕн пункты раздӕхӕн. Районы администрацийы куыд загътой, афтӕмӕй Гуырдзыстонмӕ йӕ пенситӕ исынмӕ ӕмӕ ӕнӕаргъӕвгӕ хъуыддӕгты фӕдыл чи ацыд, уыдонӕн сӕ 95% ӕрбаздӕхтысты фӕстӕмӕ. Когда в столице республики возникали проблемы с медикаментами, то в Ленингорском районе этих проблем не было. Районная больница полностью оснащена, и процедурные шкафчики забиты всеми необходимыми медикаментами. И там есть больные, и никаких проблем там с медикаментами на данный момент нету. Амӕй размӕ парахат ахӕм дам-думтӕ, ома Ленингоры районы нӕй фаг хӕлцадон продукттӕ. Уавӕр базоныны тыххӕй бынатмӕ ацыдысты нӕ журналисттӕ ӕмӕ сӕхи цӕстӕй федтой хъуыддаг афтӕ кӕй нӕу, уый. Районы ӕмбӕстӕгтӕ цӕрынц ӕрвылбонон цардӕй, кусынц дуканиты, базӕртты ӕмӕ сӕ продукты дӕр ис фаг. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон хостӕй ифтонг у рынчындон дӕр. Ацы хъуыддаджы дӕр ленингойрӕгтӕ ницӕмӕй тыхсынц. Бязырты Стелла, Гӕзаты Еленӕ, информацион рауагъд «Абон». Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 9 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕды мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕв 11 градус уазал. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 12 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 16 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 10 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 11 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хурс хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.